Padagos ang ginigibong pananao kang ako Bicol Party List ning mga wheelchair sa inmanaruna kang rehiyon. Kan nakaaging Sabado, Disyembre 9, nagdayo naman ang partido sa Barangay Tiris Kasiguran, Sorsogon, nga ni personal na bisitahon ang sa indang napiling benepisyaryo. Sa nasambit na lugar, nakaistaran 58 anyos na si Tatay Fernando Bandola, ang panibagong sinorpresa kan partido. Oktubre kan nakaaging taon kan maputulan siya ni walang tabay huli kan diabetes. Antes mawara ni sarong tabay, nagtrabaho siya bilang konduktor. Mayon trabahon sa iyang esposa, mantang anduan niyang aki ang sulamente naghahanap buhay para sa saindang pamilya. Ang luma asing gisi ng wheelchair na inian sa iyang pigtatyagaan nga ni makahiro-hiro. Sabi niya, kulang ang pigsusweldo kan sa iyang mga aki para sa urual daw nindang pangangaipo, kaya day na siya nag-iisip pa na mabaaguhan ini. Alagad labing ikinasurpresa ni Tatay Fernando kang biglang matawan ng wheelchair kang partido. Salamatunan po sa Bicol Party List na tinabangan ng kairog na bagay. Dako-dako na po natabang sa kuya yan, Didi. Kung ikinaugma ini ni Tatay Fernando, mas doble naman ang kaugmahan na namatean kang esposa kaining si Nanay Maria. Dakol ang tinabang ng baga. Nagpapasalamat ako sa inyo dakol ang tatabangan nila. Para sa muya, nagbuto man kami sa iyo. Tadi, may dampan niya. May kwanta lang, may nagigibo. Sigun sa Media as in Public Relations Officer kang ako Bicol Party List na si Sally Luces, ang libreng wheelchair na personal nindang pigahatod sa mga nangangaipong Bicolano. Parte kang programa kang partido na tabang sa karahayan na obhetong mapagian ng buhay kan mga benepisyaryo asin kan mga nag-aataman digding pamilya. Maawat kang partido na sa tabang kan wheelchair mas maging positibo sa buhay ang sa indang benepisyaryo. Ang mga wheelchair na to ay gagamitin ating mga benepisyaryo para sila po ay makapag-mobilize, makapunta sa kanilang mga trabaho o kaya sa kanilang paaralan, magamit nila sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Mientras tanto, sa Disyembre 13 asing 14 mapasiring ang partido sa Burias Island, sa San Pascual asing Claveria, Masbate, para manaw ni libreng wheelchairs. Huring distribution ini para sa taong 2023. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.